Yes. Ale, nou koumanse. Pou sesion azordi, li pa pou long, me enn zafer inportan ki mo panse mo'nn trouve, enn discovery, kapav dir, parski se enn zafer ki ti devan nou lizie, ofet, me nou pa'nn remark li. Ofet, toulezour, nou poz enn sel kestion. Kan nou rod nou CRT, nou rod nou bann zone, nou rod nou bann turtle soup. Ofet, depi ler, nou pankor kone ki nou CRT bias ete. Kan nou dir CRT bias, se eski, kan mo pe rod enn turtle soup lor ninport ki marse ki egzistan, mo bizin rod enn long ou short position. Si mo bizin rod enn long ou enn short, e ki rezon mo bizin rod enn long e ki rezon mo bizin rod enn short. E larepons par rapor a sa, ofet, personn, so pa ti, mem Romeo kan lans CRT, li pa'nn koz sa ditou. Ni mo'nn trouv sa lor bann notes ki available, ki bann la ti done. Me an realite, sa zafer ki apel market profiling la, li zwe dan trwa time frame diferan. Avan ki mo pans pou al pran enn trade lor 4 er-tan, normalman to sipoze check to weekly ek to daily, ki pou indik twa bias. E dan sa Zoom zordi la, mo pou montre zot kouma to check to institutional bias. Pou to kone exakteman eski to bizin rod enn turtle soup ki long ou enn turtle soup ki short. E nou koumans, mo pou donn trwa lexanp. Alabaz, pa pou long, me mo pou donn trwa lexanp konkre. Kot sa nou bizin rode e ki rezon nou bizin rode. Ale, pou koumanse, nou pou koumans avek Bitcoin. Get sa, se chart weekly Bitcoin. Kan mo pran chart weekly Bitcoin, mo trouve ki la, apartir de zilie, le 15 zilie, mo ti ena enn CRT. Le 24 zilie, mo ti ena enn turtle soup. Li'nn donn mwa enn full delivery lindi 29 zilie. Sa inn fini sa. Lefe ki sa candle la inn fini fer so rol, mo kapav pran li kouma enn nouvo CRT. Dikou, mo pou tret li kouma enn nouvo CRT range. Mintnan, kan mo obzerv mo weekly candle, mo trouve ki mo pou mark li la. Mo weekly, li indik mwa ki mo ena enn range, mo turtle soup inn fer anba, mem si li pankor ferme, dan 3 zour ki sa pou ferme. Mem si li pankor ferme, mo turtle soup inn fer anba, ek mo ena enn key level ki konfirm mo turtle soup ki la, lor mo weekly. E la, mo kone ki mo ena enn weekly CRT, enn weekly CRT high ek enn weekly CRT low. Mintnan, lefe ki mo res 3 zour avan sa ferme e ki turtle soup la inn fer par anba, mo ena enn sipozision ki kapav dir mwa ki, ok, mo weekly, li pou bullish. Kifer? Parski turtle soup inn fer par anba, ek li la, mo res 3 zour pou sa weekly la, ena enn for probabilite ki mo turtle soup li pou bullish. Parski mem si li pankor ferme, mo res 3 zour. Ki ve dir ki pandan sa 3 zour la, tan ki mo candle weekly ankor ver, li ankor dan sa zone CRT la, mo bias de la semaine, li bullish. Mintnan, lefe ki mo bias de la semaine, li bullish, mo pou mark enn zone kot mo CRT inn koumanse isi, ek mo pou mark enn zone kot mo manipulation candle inn koumanse isi. Alor, mo mark zis, mo mark CRT la, mo mark zis mo manipulation candle. Mintnan, de weekly, mo pou sorti lor weekly, mo pou al lor daily. Kan mo al lor daily time frame, lefe ki apartir de la, mo kone a 100% ki mo weekly time frame, ekout sa bout la bien la, mo weekly time frame li bullish. Mo kone ki mo bizin rod enn long, parski mo weekly li bullish. Kan mo vinn lor daily, ena boukou dimoun ti pou gagn sa tandans la, ti pou dir, ok, be get la, sa sete enn range CRT, turtle soup inn fer, be mo bizin rod enn long, mo bizin rod enn short, parski turtle soup inn fer par anba. Me an realite, kan to gete, lefe ki to weekly pli for, so bias, se enn higher time frame ki pli for ki daily, seki inn arive, ofet, nou gagn CRT lor daily, nou gagn turtle soup, me candle la pa deliver, li monte, li mont lao, li ale. Lefe ki li mont lao, li ale, mo kone ki sa, se enn clear indication ki mwa, vi ki mo weekly time frame, vi ki mo weekly time frame li bullish, mo bizin rod enn long setup. Alor, mwa, si mo ti pou trouv sa lor daily, mo mem pa ti pou pran lapenn trade li. Mintnan, mo kone mo weekly bullish, mo daily osi sipoze bullish. Dikou, mwa ki trade 4 er tan toulezour, mo sipoze al rod bann setup. Me ki tip setup? Mo sipoze al rod bann setup long position. E kan mo get mo 4 er tan, obzerv sa bien. Si nou ti pou pran sa kouma enn CRT, sa candle la inn close, kouma nou dir, inside the zone, inn close inside the zone isi. Vwala. Pourtan, si se mo 4 er tan, mo gagn enn CRT high ki la, enn CRT low ki la. Mo gagn mo manipulation ki'nn fer isi, se enn perfect delivery. Ki vedir ki mo kone ki la, mo fini gagn long position lor mo 4 er tan 15 minit. Sa se premie long position. Mintnan, isi, si mo ti pou retret sa candle la kouma enn CRT, mo trouve ki manipilasion inn fer lao, inn ferm lao, sa li vinn invalid. Mo pa ti pou trade sa osi non pli. Parski ki fer, parski la, mo trouve li close anba, mo pa ti pou trade sa. Mo pa ti pou trade sa la osi non pli, me pandan sa semenn kot mo weekly inn indik mwa ki li bullish, mo ti pou ena sa setup la kouma enn full CRT long, ek enn deziem setup ki nou ti pou gagne ki'nn arive resaman, get la. Ankor enn long isi. Lor 4 er tan. Enn kikenn bizin mute zot mic, silvouple. Ok. E la, par rapor a sa, kouma nou trouve, lefe ki mo weekly ek mo daily inn indik mwa ki mo bias li bullish, si mo ti pou al rod zis bann long lor mo 4 er tan, be, anfet, mo ti pou gagn de setup dan enn semenn. De turtle soup setup lor enn pair dan enn semenn. Mo pa ti pou trade short, parski short, mo ti trouve li'nn deliver zis 50%, alor ki sa de long setup la, li'nn deliver full. Get la, long setup, turtle soup, isi, nou ti pou gagn lantre lor model 1, monte, li ale. E li pa kas nou turtle soup. Get la. E mem isi, turtle soup, CRT, turtle soup, long monte. Tou sa ki fer parski nou CRT bias on a longer perspective, ti fini indik nou long, dikou nou kone ki nou pou bizin rod zis bann long position. Ki vedir ki apartir de mintnan, letan zot pe al rod CRT, pa zis rod tou candle kouma enn CRT. Esey konpran zot CRT bias ki li ete avan. Enn fwa ki zot konpran ki zot CRT bias ki li ete, la, de zot kote, zot pou kapav kone eski mo bizin rod enn long position ou enn short position. Savedir ki mo ti pou trade sa, mo ti pou trade sa model la. Aster, get kouma nou ti pou gagn brile. Si ena dimoun ti pou dir, be ok, si nou pa ti kone ki ete enn CRT bias, nou'nn fer sa, nou resi gagn enn trade. Kan sa candle la deliver, nou ti pou pran sa candle la ek sa candle la kouma enn short setup. Efektivman, candle turtle soup inn ferm andan, me get apre ki arive. Li monte, li kase, li remonte. Kifer inn ariv sa? Parski mo higher time frame, li ti bullish. Savedir 4 er tan, li kapav dir mwa bearish, me si daily ek weekly pe indik bullish on a long perspective, mo sipoze rod zis bann bullish setup. Sa se enn exanp avek Bitcoin. Mintnan, anou al rod enn lexanp lor gold. Gold, ofet, gold, seki arive, zot tou pe tann mwa la? Konfirm mwa lor chat. Bien sûr. Ok, ok. Dir li rantre, resorti. Kikenn, wi, ok, mersi. Mintnan, mwa lor gold. Gold, inn donn enn zoli zistwar. Gold, ofet, ankor enn fwa, zordi, si mo ti check sa, mo ti pou gagn mari zoli trade, me mo'nn fer enn erer, mo pa'nn check li mwa mem. Kan nou get weekly lor gold, mo retir seki fek arive, nou pou pran lexanp toudabor. Admeton, mo gold, nou ti, apartir di mwa de zilye, le 8 zilye, lindi, mo gold, li fer enn turtle soup lor weekly, ek mo mark mo zone kot mo turtle soup inn koumanse. Mo ena enn range, korek? Li sorti depi lor enn bullish turtle soup ek li pe fer enn bearish turtle soup. Mo weekly lor gold pe indik mwa ki gold bearish, savedir li pou kraze. Atann, mo switch lor daily. Premie zafer, kouma mo weekly indik mwa ki mo gold bearish, mo weekly se la, kot sa lalign ble la arete. Mo trouve lor mo daily candle, mo gagn enn perfect setup, enn turtle soup. Get la. CRT, turtle soup, activation of entry, li pa tous mo stop loss parski normalman nou stop loss li pou above nou turtle soup. Final delivery. Enn setup. Weekly inn indik mwa ki gold bearish. Lozikman, mo pou al rod enn, si mo al lor daily, mo pou al rod enn short position. Parski mo bias CRT, li inn fini indik mwa ki li bearish, e la mo gagn perfect setup. Zot tou pe trouv li la. Mintnan, si mo switch lor 4 er tan, korek? Lor 4 er tan, vi ki sa koumans isi, get la. Nou gagn enn CRT mikro ki pena bel delivery. Mo pa ti pou trade sa. Mo pa ti pou trade sa non pli lor 4 er tan. Pena CRT, pena CRT, pena CRT, pena CRT, pena CRT. E la, nou gagn enn two candle CRT, enn instant delivery, manipilasion plis delivery, pena CRT, pena CRT. Isi, mo gagn enn setup, ankor enn fwa, bearish, parski rapel bien ki mo weekly touzour bearish, dikou, lor mo 4 er tan, mo gagn setup, savedir candle akimilasion, candle manipilasion, distribision monte, aktiv nou lantre, full TP. E la, li kraze, li ale mem. Savedir, lor gold, nou ti pou gagn, si nou ti identify nou CRT, nou ti pou kapav, de notre kote, konpran ki sa lepok la, an zilie, nou ti bizin rod bann short setup lor gold, pou nou gagn bann 100% setup. Mintnan, mo retourn lor mo weekly. Mem weekly candle, nou ti kapav zwe weekly candle. Weekly candle osi, inn fer pou deliver full. Get sa range la. Nou rat enn range lor weekly, akimilasion, manipilasion, activation of entry, mostly full delivery. Aster, mo anvi donn zot enn lexanp, seki mwa mo panse pou arive lor gold. Lefet, Sorry. Wi. Wi, mo koup twa. Avan ki mo vann ek sa setup, to kapav al lor daily, pou fer mo tann sa. Daily? Wi, bien sir. Kouma sa setup li fek fer la, al lor daily enn kou. Wi. Savedir, non, seki finn fer azordi, to pe dir mwa. Seki finn fer, par exanp, la. Ok. Ale, daily, yes. Dir mwa. Savedir, li vinn la. Tuesday. Wi, setadir, anfet, kan nou pran bias la, pena sa lot trwaziem candle la. Wi. Like, lakel fer weekly, lakel candle fer so weekly? Sa la. Wi, sa la. Sa la, anfet. Sa la. Wi. Ok, aster nou pe dir ki nou pe trouv nou bias bearish. Wi. Se lot, apre sa, pa gagn trwaziem candle la. Kan nou gagn katriem candle ki close below sa previous candle la. Wi. La mem la, an plas la. Me sa mem kan Romeo ti explike dan premie sapit la, se kan li close below, nou pe expect li to move lower. Lower. Sa, wi. Sa, wi. Sa bout la, zot konpran, me azordi, sa bout la, zot konpran. Close above, close below. Li mari inportan, me le trik, se ki si nou ti konpran CRT bias, nou ti pou kone ki setup pou rode exakteman. E mo panse li inpe pli kler, parski get la. De la ziska la, ti ankor dan lasemenn, sa week la. Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set. Set zour dan enn semenn. Ok? E get sa. Sa kan nou koumanse, nou fer enn full delivery. Si enn dimoun ti pou pran sa candle la kouma enn CRT, li dir, ok, li close la, mo pou pran enn long, long la vinn halfway, apre li destroy ale. Li pa fer delivery full. Wi. E la, to fini trouv ladiferans kan to azout sa confluence of bias sa. Parski nou, nou kone si pe rod short, dikou nou pa ti pou perdi letan al rod enn setup koumsa. E mem lor 4 er tan, si ti pou parey. Mintnan, inn fini, nou get pou lasemenn aktiel. Lasemenn aktiel, apre seki nou gagn nou setup, sa semenn la, mo ena enn CRT high ek enn CRT low isi. Korek? Se enn turtle soup ki pe deliver lor two pin bar candle. Pou mwa, gold on a weekly perspective, gold on a weekly perspective, li bullish. Parski kifer, turtle soup la inn fer anba isi. Tout so key level, sa se enn weekly order block ki align ar so order block isi, turtle soup la inn fer la. Ek si mo al lor mo turtle soup, indik mwa ki weekly li bullish. Mintnan, sa se mo turtle soup ki indik mwa ki mo weekly li bullish. Si mo al lor mo daily, mo daily time frame inn fer, si enn kikenn ti desid pou trade gold avek sa turtle soup daily la, ti pou dir, ok, to kone, be, li pa'nn pran kont weekly la, li dir, ok, sa se enn turtle soup inn fer mwa andan, be mo pou al rod enn short position. Wi, to ti pou gagn to lantre activated, me malerezman, get ki longer sa candle la vini. Li ti pou pran to lantre isi, to le, me lefe ki li pous enn wick net lao, li ti fini take twa out. Dikou, mwa, mo kone ki, kan mo ena sa model, sa setup sa model la, normalman, seki mo pou al rode la, mwa, mo pou al rod enn long position lor gold. Mo fini kone ki mo weekly, linn dir mwa bullish. Si mo weekly linn dir mwa bullish, be, forseman, mo daily, so bias res touzour bullish, mem si linn pouse. E kan mo al lor mo 4 er tan, lor mo 4 er tan azordi, mo gete accumulation, turtle soup invalidate, CRT range invalidation, e la nou ena enn range isi ki pe bate aktielman pou gold. Mem si manipilasion fer lao, mo pran short position. Parski kifer, pou linstan, li pa le bon moman pou pran short pou gold. Nou bizin swiv seki nou CRT bias pe dir nou. Si nou pa swiv seki CRT bias pe dir nou, nou pa pou kapav trade kouma bizin. E sa, se enn zafer ki mari, mari, mari inportan. Lefe ki, kan nou ignore bias, be la, li vinn enn gro problem. Li vinn enn mari gro problem kan nou ignore bias, parski lefe ki higher time frame, toultan li lead marse. Get mo anvi donn zot enn lexanp, enn zafer ankor ki ti intrig mwa, kan mo fer mo backtesting. Touzour lor gold. Si mo pran, alor, tir sa, si mo pran sa trwa candle la, mo tir sa ankor. Vwala. La, isi, se candle 15 zilie, ankor enn fwa. Candle 15 zilie, vwala, li indik mwa ki mo'nn gagn seki nou apel enn soup. E kot sa, linn fer manipilasion, ankor enn fwa, lor mo weekly, linn fer manipilasion lor enn key level. Mo weekly indik mwa ki pou ena enn pouse ver leo, parski kifer, li pa'nn al plis ki sa, mem si linn ferme, me li pa'nn al plis ki, li pa'nn kas sa range ki ti bizin kase la pou li indik mwa ki li pa pou monte. Par kont, sa mem semenn la, si mo al lor mo daily time frame, isi, lor mo daily, nou trouve ki la, se la, mo bias, lefe ki ti bullish, accumulation, manipulation, activation on entry, more than 50%. E la, nou pe koz lor daily. Ankor enn fwa, kan nou kapav ignore bias, se lorski nou ena enn unclear direction. Kan mo dir unclear direction, se sinpleman enn direksion kot nou weekly ou nou daily pa pe donn nou okenn linformasion. adekwat pou dir nou eski ena enn direksion ou pa. Me dan laplipar marse, a sak fwa ki zot pou check sa bann time frame la, zot pou gagn sa directional bias la. An gro, ankor enn fwa, sesion azordi, se pouvwar fer zot konpran eski mo bizin rod enn long position ou eski mo bizin rod enn short position. Par exanp, nou cheke isi ki nou institutional bias pe rod dir e ki li pe donn nou. Alor, mo pran enn lexanp, par exanp, isi. Admeton nou ti le 1er juillet 2024, euro USD, CRT high, CRT low. Lefet ki pena turtle soup inn fer, me mo'nn gagn candle ki'nn ouver depi la, li pa'nn manipile, li pe mont lao, nou ena tandans dir, ok, me la, sa semenn la, nou riske bullish parski candle bizin fer turtle soup lao. Dikou, nou ena enn weekly bias ki bullish. Mintnan, kan mo switch lor mo daily, si mo weekly candle, mo weekly bias li bullish, lozikman, nou kone ki nou pou al rod enn long. Efektivman, kan mo get lor mo daily, mo daily osi, li indik mwa parey. Li dir mwa, ok, mo daily, se bullish. Alor, CRT, turtle soup, instant delivery. Sa se tou pin bar setup. Alor ki mwa ki kontan trade 4 er tan, normalman, kouma pou al konpran, ofet, sa zone ki'nn arive la, mo pou al rod bann setup long. E efektivman, kan mo gete, get la, enn CRT inn close above. Mo pa pran li an konsiderasion. Ena enn CRT isi, ankor enn fwa lor 4 er tan, turtle soup, full delivery, tou pin bar. Sannla mo pa ti pou trade li parski li kont mo directional bias. Mem si li deliver, mo pa pou trade li. Nou vinn la, mo rode, mo rode, ziska ki mo gagn CRT level ki mo pe rode. Mo vini, mo rode ankor enn fwa, la, lor euro USD isi, akimilasion, manipilasion fer anba. La, mo trouve ki mo ena enn premie setup de euro USD. 4 er tan. Turtle soup, full delivery. Pena 50 poursan, non, full delivery. Eski mo ti pou pran sa short la? Non, parski li pa trouv dan mo directional bias. Enn deziem full delivery, lor 4 er tan ankor. De setup pandan lasemenn. Akimilasion, manipilasion, full delivery. Konpran bien ki, seki mo rod fer zot konpran, pou nou kapav trade turtle soup, zot bizin kone zot directional bias, ki ete sa exakteman. Ena enn setup bullish bias lor weekly GBP USD. And wi, efektivman, nou ti pe backtest sa taler la, mo pou check li enn ti moman taler, mo pou donn enn feedback lor group. Me seki mo anvi fer zot konpran, avan ki, mintnan, dan plas ki kouma nou al rod turtle soup, nek rod enn setup lor 4 er tan, nou bizin fini konpran ki nou pe al rode e ki rezon nou pe al rod li. Weekly, daily, 4 hour. Exakteman. Se enn zafer ki mari, mari inportan. E kan mo'nn backtest, mo pa'nn gagn boukou letan parski mo'nn fek dekouver sa, sete apre ki mo'nn fini travay, setadir 7h15. A 7h30, mo'nn gagn tan backtest anviron 32 fwa. E dan sa 32 fwa la, ena 27 window la. Mo'nn montre zot enn lexanp lor gold, ki marse metal. Mo'nn montre zot enn lexanp lor forex, ki euro USD, li mars parey. E mo'nn montre zot enn lexanp lor marse kripto. E mo kapav garanti zot ki sa zafer la, li mars lor tou marse san exsepsion. San exsepsion. Get mo pou donn zot enn lexanp lor lindis. Alor, lindis, isi, mo lor marse Nas 100. Nas 100, li, mo pran so weekly, vwala, so weekly pe indik mwa ki akoz enn turtle soup ki'nn fer anba, ki'nn stop with an order block, mo weekly bias, so directional tend, vi ki li pou ferme dan enn zour e 4 er tan, tend to be bullish. Normalman, si mo al lor mo daily, mo ti bizin trouv enn bullish, si mo gagn bullish setup lor mo daily, mo ti pou trade li. Alor ke si mo pa ti okouran de mo weekly ki pe dir mwa, enn kikenn normalman ti pou vinn la, ti pou dir, ok, turtle soup inn fer isi, korek, mo ti pou rod enn short. The moment ki to al rod enn short, premie zafer, sa deziem candle la, ti pou fini pran to stop loss, e mem si to ti met enn gro stop loss, be, anfet, to deliver mem 50% mem, e get la, li pran, li pe rekontinie. Parski ki fer, mo weekly pe deza donn mwa enn kler indikasion ki mo bullish. Dikou, mo kone mo bullish, si mo bullish, mo pa pou fer latet fer mal pou al rod enn short, mo pou al rod enn long position. Letan mo vinn lor mo 4 er tan, mo 4 er tan, inn donn mwa enn zoli setup. Get la. Normalman, pa gagn turtle soup, pa ti pou trade. La, mo gagn short turtle soup, me mo pa ti pou trade li, parski li kont mo directional bias. Pa ti pou trade, pa ti pou trade, me arive zour le 7 out lor 4 er tan, mo gagn zoli range. E kan mo gagn zoli range koumsa, CRT, manipulation, activation of entry isi, ena enn order block la, e kan sa order block la fini, full delivery. E krwar mwa, kan zot trade kontra lindis avek enn price action 1000 dolar, li pey mari bien. Bann seki trade ar mwa toulezour kapav konfirme ki mo pe dir. An gro, mo anvi zot konpran sa zafer ki apel CRT bias sa. Zot bizin konpran zot bias high time frame ki ete, pou zot kapav kone eski mo bizin al rod enn long ou eski mo bizin al rod enn short. Alor, trwa time frame inportan ki zot servi pou sa, se zot weekly, zot daily ek zot 4 hour. Se osi sinp ki sa. Mintnan, ena dimoun poz mwa lakestion, be si mo 4 hour, si mo'nn fini fer sa trwa la, mo 4 hour bullish, ki mo bizin rode lor 1 er tan? Lozikman, li parey. Parski pri, li fractal. Seki reprodir lor daily, lor weekly, reprodir lor daily, lor 4 er tan ek lor 1 er tan. Se osi sinp ki sa. Vwala. Sete seki mo ti anvi explik zot azordi. E kouma mo dir, sa live la pa pou long, me se enn live ki mari inportan, mo espere zot pran maximum not, mo pou met video la an lign e koumans aplik sa lor zot CRT. Si zot koumans aplik sa lor zot CRT kouma bizin, zot pou trouve ki sa pou sanz boukou kiksoz lor zot win rate par rapor ke ler zot pe perform zot CRT. Is that good for everybody? Li ti clear? Yes. Good. Ash. Yes, dir mwa. Donk, savedir, short term, se dan lor CRT, dan lor weekly, nou rod enn CRT, dan direksion ki linn soup, si nou pe gagn long, tou nou bann trade ki nou rode, se sera zis long, pou lasemenn. Pou lasemenn. Me par kont, to weekly, kan to fini to weekly, to check to daily, seki pe dir twa. Parski to daily pou donn twa enn confirmation full ki efektivman bias la li konpran. Yes. E la, kan dan daily, nou gagn enn lot TS, fek mwa li ti deza long, li deza, li donn enn lot TS ki long. To kapav pran lor 4 er tan, to kapav rod enn lantre ki deliver fully. Exactement. To kapav gagn li. Anfet, pou gard nou prinsip, nou pou touzour pran nou 50% nou. Me sof ki, lefe ki nou ena enn konfians ki fini dir nou, we, nou bizin rod sa tip setup la. Eski se enn long ou enn short position? Yeah. Se tou. Thanks. Good for everybody. Kestion, sorry, Ash, mo koup twa. Dir mwa. Par exanp, mo dir nou lor trwa, par exanp, nou lor enn semenn, kot ena distribision, nou dan semenn distribision. Si sa, si li pou konte kouma mo bias, se semenn akimilasion ki normalman, nou pou kapav ignor li, anfet, si nou get bien. Exactement. Exactement. Parski ki fer, parski gete, si, kouma mo kapav ignor li, admeton mo pran enn plan lor monthly. Korek? Mo enn swing trader, mo trouve mo gagn enn akimilasion, enn manipilasion ek enn full distribision. Korek? Normalman, vi ki sa, se mo new CRT ek mo pankor gagn enn nouvo institutional bias, lefe ki mo pankor gagn enn nouvo, setadir lor weekly, mo kapav permet mwa pran enn long ou enn short. Doesn't matter. Me sof ki, ki fer nou pa trade monthly, parski li mari lan, to pou gagn enn setup tou le 3 mwa. Dikou, pa vo lapenn. Se pou sa ki nou consider the weekly ek nou consider the daily and the 4 hour. To konpran? Parski zordi zour, kan to get, kan to swiv bias de higher time frame, e ki to konpar li ar bann trade setup ki to sipoze pran lor 4 er tan, to pou trouve sak per donn twa minimum de turtle soup win 100% par semenn. Dakor. Koumsa, bon, Romeo, si ena de high probability setup par semenn. Wi, e sa de high probability setup la, selman li pa'nn explike kouma trouv li, me vwala, se la, anfet. Se bias. Vwala, me mo espere sa ed zot tou, e mo swet zot tou enn bonn sware. Mersi. Bye. Ale. Mersi, bye bye. Mersi. Ash. Yes, yes, baba, Joma. Tchombo, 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 tchombo. Tchombo, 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 tchombo. Tann la, hein.